Эй! Эй, истеп атсын, битуге болмайт якта. Кавай битеп ат. Битеп аткан жок мен. Битеп атсын мен сен. Жок, чүнкү битеп аткан жоксун. Эй, сен экиң иш болгансыздар го? Тирлердин көрүп турган иш болгандарын. Машигин кебетсин. Киши кир мандай бак тартып. Мындай куттай маники на донышка. Түшүнөсүн го, маке? Маке дейсиң, мен атым Серик го. Милиция болгондон кийин маке деп атырык да. Полиция болсаң, баке дейт мек. Скорый болсаң, саге дейт мек. Повар болсам ши. Поке дейт мек. Эй, силер, қоғандық жерде тыныштық бұзғатсыздар, білесіздер ма? Шш, мәкең, ашуыңыз тыныштық бұзғатсыңдар. Тыныштық. Хей, сұламандар! Звонок болады ке, сұғын шулай. Сөзі қысқартыңдар, сендерді бөлімшіге алып кетем. Ал, бөлімшіге кеттік, трезвей болмаңдар, давайте, кет. Болмады ма не? Болмады.